Ulitin mo, hindi ko naintindihan. Tita, dyan ko dyan. Ay, pumunta tayong Balanga lang. Ay, mabatang ba, Tito Chan? Batang. Saan tayo pupunta? Ito. Say please. Say please yung gan... Say please. Please. Paano ka ma? Hindi ko nakita. Pisubit. Pisubit. Kanino ka ba nagpi-please? Tita dyan. Ulitin mo daw. Mga batang. Ulitin mo daw, Tito Chan. Ulitin mo daw. Magic. Letters. Okay, ulit. Ano, please, G. Sabi mo na. B. Kuya, bilisan mo. O, di na tayo tuloy. Hindi na tayo tuloy. Sabi mo, please, so. Hindi na Tito dyan. pupunta. Yung kamay. Sa ano lang tayo ba lang? Ano? Please, ano? Please, Tito dyan. Ano wala? Ano daw? Pupunta, Kubik, please. kubik. Okay. Ulit. Yamubik. Ulitin mo. Sabi mo, Kubo. Anlik. Kayo dalawa. Kubik. Ubik. Ubik. Sabi mo, please. Pisubik. Pisubik. Tito dyan. Pisubik. Bishop. Pisubik. Pisubik. Ano dito dyan lagay mo? Drive. Magka-drive siya eh. Mabatang lang, mabatang. Ay mo, please, Tito dyan. Balanga lang, balanga. Kubik. Kubik. Balanga. Balanga. Ulat. Balanga. Nagulat. Ulat. Ay, Kuya. balik na tayo, Rani. Eh? Lakas bad yun na. Iuwi ka namin sa oran. Mabati na lang si Aki. Subik. Please, sabi mo na. Say please. Eh, say please. Masakit sa tenga. Say please.